Okey, jadi diatu kita deka meda pengarap masuk pengantin kita ngagai dalam dewan kita. Jadi seduai diiring bala penari ke lengkap berkenaan ke depan iban hidup dengan lelaki sama bajik sama sigat ngemuan pengering kita iban kau pemajik hidup kita iban. Jadi minta kita semua belah beri tumpak jari ngagai perarakan pengantin kita bakal kelemai itu. Oh, jadi pengawal kita lemai itu cukup penuh engkau budaya kita ba Sarawak itu. Nama kebuah ukai semina kita bangsa Iban aja dan kita bisa mayuh buku bangsa bakal lemai itu. Jadi nanti kita pada perarakan kita dia bak mua sekali ianya bala penari lalu ditangkan ke apa engkau inai pengantin lelaki ianya Mr. Sadat engkau Madam Dayang. Biar megah lalu ditangkan ke engkau Mr. Thomas engkau Madam Sempus. Lalu ke belakang sekali ni pengantin kita Erickson engkau Jester. Ah, sama bajik sama sigat siku tampan ko kita siku cantik siku bajik siku sigat sama ngembuan pebanyak gamal ke udah di tempat apa yang kau inai seduaya. Atau kita ada seduaya uh, bakal kelemai itu berkena ke pakaian lengkap hidup kita iban dia pakaian kumang ke kita lalu kau yang lelaki berpakaian lengkap dengan depan kelian siku bajik siku sigat. Jadi kita lalu ke seduaya niki ngagai atas panggau gitu. Seduai masa selama seminit beri lambaian pengantin baru bagi semua kita ke misi datai bak pengerami seduai yang bakal ke lemah itu. Oh, kita kemudian dibayar sidak TBS, kemudian dibayar sidak Sinci Ujikpo. Oh, gambar-gambar dia apa pengantin kita ya. Okey, udah boleh bagian kita? Udah? Okey, nanti udah kita beri terima kasih ngagai pengantin kita lalu minta seduaya pulai ngagai penduduk seduaya.